igoro igona nyote reporting mangana nali ngabete town abantu mbaro batumitwe ngabagende gutagura oro bagure nyumba ya ngafu ngesengencho women rep ngako sinabwate misara ngachi allowance yatale wataka nitabantu 500 maite binte biga ntubano twabietire egendo nale gusaba abarayi bagusi nabeire nko basorora nabere ngotebiga bana simba ngasimbo menyete ekero kugambira abantu there is no need why gutumia violence no ninje I mean ochekia record ya gavana ugetuti achengi babona nagambira imyaka 20 nje nanya gutwara single event esa abantu barwandira manyinga itekire ngabona no obugambi nkoli ngo batayinje no muya usenyaganya gete no mubi. I know that ya mangana abete igoro no ne chi story njire munya ko ucho bokora kora gabu ngomanyete ngabantu bakurwani women rep because ngoibire chibasi county eyitalie egasi ye women rep ka kole bintu bya yaba auditambara obe serikali baiche bakole chi report icho egento abo murao wasimba bagotebanga na oba okoroba site ande tima etingo ba oversight iyo kiarenje ngwende to okoroba site county government ngaf CDF chipese chonzi nje ko oversight. So what is it? Onye babu the problem bala kwenda yes bari report ko DCI batenga ntwa ngwaka ntwalenge ngomondo gete okolireki olire chibasi yeto no ninjendere bachage to buchingo buna bubanje to gukora twaeteire siasa ya propaganda. We are saying omuntu oromurai egachyo ire no spend public money genda tumia chibasi cy'umwana inchi chikore gasi abana inchi bautoke batebe ngabana barayi abayatu acholete bakore gasi muswati donya gakorete gento kyo gukumia kere fantastic mate siasa ese nyo nabero enga kientambe bintenko birorande ngeze ngenjo donya bona askoete ngamuletera agaskando gitiga ngana libonera rekanenga ngataisa ininga abantu bomwanjeti ebyo gotwarweto okale tata mwana oli omindaye ebyo twarweto okale. Number 2 mondo tayo gochiko threaten yonde ka waje tena gundi sose kuri Nairobi ka waje to karusia bagara ko sembigolio karusia bande ko singa ko sinabaluya kwa ruseti ngawajira nabantu n'ekinzara ngobole tibona nayo gutara nabakuria ngana buo gutara nabo wachi bundu ngabaito mondo boss mondo tayo buo eto ne batukaya egesongo toka tebanga nobody has monopoly of violence. No any president ye republic ya Kenya Honorable William Ruto igoto como criticize because tutagete akole buya akole gasi eserikali akole gasi abaninji bakonyeke kali otutagete como criticize ye inanze kutupangira ngabantu baitwe ngagana lyo tamukwane kwani erenki nyasali. So I am making a very special request as a leadership ya usi, particularly I want to make a request as Governor Simba Buarati ole governor ya ande no mwakiriti chikura bali bako muikange bamotebie sike atiko gopanga obokondi obo bakoleka ne town go eta everywhere esako gamba chi character chi abantu ngekina kyo chibese chi agire county 33 billion na chito takete Simba to tebi ngakichi atumikire ne chi adonya nere ngocha gotebali chiaye inere gasto gokora obuchinga bogo panga chiguni chirwani abantu town obucho bucharabuoka yani mo kara siasa elie tabuati insoni mogonya ko embarrassing yoka monga mauchi